'S e madainn Brexit a th' ann, agus tha mi nam shuidhe seo a' gabhail a' chofaidh agam, agus a' beachdachadh air a' bhratach seo a chrochadh a-mach air beul an taighe. Ach chan eil mi cinnteach, tha e a' cur nàire orm na tha a' tachairt, agus tha eagal orm gun smaoinich na nàbaidhean agam gu bheil mi a' comharrachadh Brexit ann an dòigh sona. Chan eil mi idir, idir ag iarraidh sin. Tha mi airson innse dhuibh leis a' bhratach seo gu bheil mi an aghaidh a' Bhrexit agus gu bheil mi gu mòr a' creidsinn gu bheil Alba fhathast airson fuireach a-staigh. Well, sin an fhìrinn, nach e? Agus a' creidsinn gun till sinn ann an ùine nach eil idir fada. Tha mi airson sin a ràdh leis a' bhratach seo, ach tha a' mhòr-chuid anns an Òlaind dìreach a' coimhead air a' Bhreatainn agus a' faicinn Sasainn. Chan eil iad a' tuigsinn tòrr a bharrachd na sin. So, 's dòcha gum bu chòir dhomh a dhèanamh airson sin innse, gu bheil Alba ann agus gu bheil Alba airson fuireach anns an Aonadh Eòrpach. Ach chan eil fhios agam. Tha e gu math cumanta seo, tha flagpoles againn uile, agus tha e gu math cumanta a' bhratach agad a chur a-mach airson latha math a chomharrachadh, a leithid gu bheil a' chlann air ceumnachadh bhon sgoil, mar eisimpleir, tha daoine a' cur a-mach a' bhratach an uair sin. So, chan eil an aon fhaireachdainn ann an seo mu dheidhinn na flag waveries a th' aca ann an Alba no Èirinn a Tuath, mar eisimpleir. Chan eil an stigma sin aca, tha e cumanta gu leòr. Ach tha mi dìreach, tha eagal orm gun smaoinich iad gu bheil mi a' comharrachadh a' Bhrexit ann an dòigh sona, nach biodh sin uabhasach. Agus a thaobh a' Bhrexit fhèin, chan eil mi a' creidsinn gun atharraich mòran an-diugh, no a-màireach. Tha an t-àm eadar-amail againn, far nach atharraich mòran, 's e an latha uabhasach deireadh a' bhliadhna nuair a tha an transitional period a' tuiteam air falbh. Agus chan urrainn dhomh creidsinn nach tèid sin a shìneadh, oir chan eil ùine gu leòr againn airson deal a chur air dòigh. Is mar sin, tha mi gu mòr a' creidsinn nach tig an t-àm eadar-amail gu crìch aig deireadh a' bhliadhna, ach ma thig, sin nuair a tha a h-uile rud a' dol a dholaidh, sin nuair a tha a h-uile rud a' tuiteam às a chèile agus tha eagal mòr orm ron a sin. Ged a tha passport Èireannach agam a-nis, tha eagal orm co-dhiù, bidh tòrr atharrachadh an uair sin. Tha e a' cur eagal orm cuideachd nach eil daoine a' faicinn sin. Chan e, 's e latha samhlachail a tha seo nuair a tha sinn a' fàgail gu h-oifigeach. Ach chan e seo latha nan atharraichean. Agus feumaidh daoine tuigsinn sin nach atharraich rudan a-màireach, agus gu bheil, nach eil a h-uile rud ceart gu leòr mura h-atharraich, feumaidh iad tuigsinn gur e an latha cudromach a thaobh politics agus airgead agus am beatha làitheil, 31st of December, sin an latha eagalach. So tha sin ann cuideachd, chan eil mi airson fuss ro mhòr a dhèanamh an-diugh. 'S e latha truagh fhèin a th' ann. Ach chan e seo an latha far a bheil an cac a' bualadh a' fan. Ach co-dhiù, tha agam fhathast ri co-dhùnadh a dhèanamh a thaobh am bratach seo. Tha mi a' smaointinn gun cuir mi a-mach e, agus tha mi a' dùnadh mun cuairt airson a mhìneachadh. Yeah. Tha mi an dòchas gun tèid an latha gu math dhuibhse. Cheers an-dràsta.